Нам улууһун Хамаҕатта нэһилиэгин олохтоохторо Мария Прокопий Сиипсэптэр улууска холобур буолар дьонтон биирдэстэрэ. Сатабыллаах хаһаайка Мария Николаевна сайыҥҥы үүнүүлэрэ, көҕөрдүүлэрэ хараҕы эрэ халтарытар. Оттон кэргэнэ Прокопий Николаевич уһанартан илиитин араарбат бүгүрү үлэһит. Кини тыа сирин олоҕун чэпчэтэр, үлэҕэ туһаныллар тэриллэри айбыта, оҥорбута үгүс. Хаһаайыстыбаҕа туһалаах оҥоһуктарын киһи ааҕан сиппэт. Кэргэнниилэр аҥардас пенсияҕа олорор буолан атыыласпаппыт дииллэр. Мантан салгыы Прокопий Николаевич мындыр өйүнэн тобулбут оҥоһуктарын көрүөҕүн. Бу өрүскэ туохтар бархоттар суднолар сирдэтинэр баакиннара бу мантыгата үөһэ турар бурдук дигинэн манан сирдэ манна уот баар буолуохтаах баакин уота Ону били сааскы халаан уутугар сүүрүккэ оҕустаран манна ити биэрэкэ кэлбитим манна таһаараммын бу маны быһан баран таҥнары туруорбутум турба курдук уонна аан быһаммын ааннаабытым манна ити бу мастарынан уот оттоммун манна туох турар абанан тугунан пылесоһунан үрдэрэбин Дьэ күөт буолар. Аны тимиринэн тимири кытардан баран бу маннык ытыччанан ытыттаран ыламмын дьэ манна бу кыстыкпар таптайабын. Бу сибэкки быыһыгар үүммүт сыыс оту ыраастыырга анаан оҥоһуллубута. Ити Мария Николаевна наар илиитинэн үргээн хордонор этэ. Ону көрө иһиллэммин манан оҥорон көрүөххэ диэн курдук оҕустара. Бу быһаҕын туох эрбииттэн оҥорбутум. Маннык икки киһи эрбиир былыргы эрбии баар дии. Онтон быһан ыламмын оҥорбутум. Уонна бу боростуой Дириэли ылан манна холбоон бараммын манна туттаран кээһэн, онон дириэл бэйэтэ эрийэр буолар. Мин сибэкки үүннэрэрбэр кэргэним Прокопий Николаевич наһаа туһалаах туохтар оҥорон биэрэр иһиттэри. Бу холобур бу уруку малакомер сопхуос саҕанааҕы быраҕыллыбыт туоҕу малакомер иһитин аппарат киэнэ дии. Аппарат киэнин бу бэйэбит уруһуйдааммыт, оһуордааммыт оҥорбуппут. Ону таһынан бу корзина курдугу таһан туохтан талахтан оҥорбуппут. Кини киллэрэн биэрэр, биһи бэйэбит бу сиэннэрбинээн оҥоробут. Сөп. Уонна буллаан бу эмиэ быраҕыллыбыт иһити эмиэ бу маннык бэйэтэ атах оҥорон туруоран көмөлөһөр диэххэ барытын оҥорон биэрэр. Уонна таһаама биһиги бу дьон бары хараҕа ымсыырар, көрөн ымсыырар туохтан диэн бу таайбаранныыр иһиттэрэ горшоктар бааллар дии бу киирээти кытта. Бу горшоктар, бу горшоктар буоллаҕына көрдөххө туой иһит курдук, туой керамика курдук ол гынан баран бу Прокопий Николаевич уу турбатын төбөлөрүн быһан, икки өттүн быһан баран бу ортотунан холбообута бэйэтэ кувшин курдук кашпо буолан тахсар. Онон дьэ бу манна бу петуния сибэккигэ наһаа үчүгэй көстөр. Кини көмөтө биһиэхэ наһаа элбэх. Бэйэтэ оҕуруотчут буолуон баҕарбыта ырааппыт эбит. Онон бу матыкайым дьэбилиин ситэр айдьабыт диэххэ тэлгээбитин сибэккинэ симиибит. Уонна бу көлөһөлөр эмиэ барыта бу Прокопий Николаевич буларталар. Бу хаамай оттон эмиэ туохха Дьон саамай сөҕөр интэриэһиргиир сибэккитэ чудо дерево диэн икки араас өҥнөөх. Бу кыһыннары үүнэр. Кыһын өлөн манна сытар, саас буоллаҕына буорун дэлби көбүтэбин, онтон бэйэтэ буолнай өрө анньан тахсан мантан киһи бөҕөтө кэлэн түөрэн сибэкки олордоллор. Бу олох өлбөт чудо, чудо дерево диэн сибэкки. Бу сибэкки буоллаҕына статица диэн туох суха сухой манна бу кумааҕы курдук сибэкки. Бу буоллаҕына кыһыннары мин бу мантан киириигэ бу маннык бу күммэр туохтааммын күн ойуутун хайамын сайын сайыҥҥы пейзаж баар буоллун диэммин. Бу кыһын маннык бэйэтэ туран хаалар. Аны бу үс түөрт араас өҥүн олоттум быйыл. Иһитэ буллаан бу дьэ биһиги олох саҥа бэйэбит пенсияр олоробут, онон иһит хомуос ити аныгы туох иһити олох хаһан да атылыспаппыт. Барыта быраҕыллыбыттан туһаҕа таһаарыы диэн. Ол бу буоллаҕына былыргы били кырааскалар буочукалара. Тутууга били улахан туох тимир буочука. Охра краска диэн былыр маннык атыланар этэ дии. Ол аны бу Прокопий Николаевич буолан аҕалан манна бу краскалаан киэргэтэн бу турарабыт. Наһаа үчүгэй үүнэр. Түгэҕэ обычнай бүөлээһиннээх. Бу синяя сибэккини мин наһаа сөбүлээн олордобун. Синяя хайдара дэлэгэй лепестоктаах баай баҕа көрүннээх сибэкки буолар. Онтон бу иһитэ буоллаҕына эмиэ быраҕыллыбыт туора щит былыргы холбуйата аһаа холбуйа. Ону эмиэ быгырааскалааммыт ии манна. Бу дружно үүнэллэригэн наһаа үчүгэй иһит. Онтон бу буоллаҕына мирабилис диэн сибэкки. Бу буоллаҕына ночная красавица. Түүнүн киэһэ да хараҥа буолла күн уота аллараа түстэ даҕаны тыллан киирэн барар. Кып-кыһыл наһаа сибэккилээх. Иһиттэрэ эмиэ төгүрүк стиральнай былыргы төгүрүк стиральнай иһитэ иһит стиральнай иһит иһит иһэ төгүрүк буолар дии. Нержавейка үчүгэй материал. Оны эмиэ краскалаан барыта биирдэ дьоннор соһуйаллар баччат баҕа баханна баччат баҕа стиральная дьаттыыт дииллэр то биһи быраҕыллыбытыннар туһаҕа таһаарабыт. Атын бу тэлгэһэбитин кыра-кыра зоналардаахпыт. Бу буоллаҕына бу оҕолор оонньуур сирдэрэ диэн. Манна ол булана эргэ холодильнига оттуур таҥастарын уурар шкафпыт. Сайын кэллилэр даҕаны ити таҥас итини арыйдылар да итинтэн отторун таҥаһын бэйэлэрэ булан ылаллар. Итиннэ барыта дьаарыстынан сааһыланан турар. Оттон бу бэйэм кыракый бэйэм дьарыктанар ити гирлаахпын, скакалкалаахпын, ити туох хаамар туохтаахпын итиннэ дьарыктанабын. Бу буоллаҕына эмиэ ити страннайдар тураллар синиябар. Аны таһынан бу эмиэ быраҕыллыбыт уолбут Володя туох газ үлэһитэ сварщик. Онно газ турбатын хаппахтара бу. Ону аҕалбыта бу. Ону наһаа үчүгэйдик кашпо оҥорон эмиэ турарабын. Бу маннык. Бу эмиэ корзинабыт талахтан оҥоһуллубута уонна бу көлүөһэбит дьэ оҕолор манна фотозоналаан дьэ хаарыскаан түһэрэллэрин түһэллэрин наһаа үчүгэй. Олоҥхо ыһыаҕын иннинэ 2018 сыллаахха Прокопий Николаевич миэхэ бу наһаа үчүгэй балаҕан тутан биэрбитэ. Олох бэлэхтээбитэ диэххэ. Эрдэттэн олох хас эмэ сылы быһа кэтэспитим. Күндү балаҕаҥҥа наһам сыра этим. Кэлээт даҕаны биһиккиэн били сааһыран баран холбоспут буоламмыт. Кэлээт да балаҕан диэбитим. Онтон 14 сыл кэтэһиннэрэн баран дьэ бу күүтүүлээх балаҕаммын биир ый иһинэн тутан бүтэрбитэ. Онтон уонна оттон бу бэйэм кылынан, сиэлинэн дьарыктанар буоламмын, сөрүөнү ата проект иһин бөҕөлөөхпүн, онтон билин республика үлэлии сылдьабын. Сөп. Прокопий Николаевич бу бэйэтэ саахымат кыһыҥҥы туохха хаайтарыыга зимняя спячка диибит биһиги. Онно олорон эрэ маннык маһынан иинчэ дьарыктанар эмиэ кыралаан. Уонна бу маннык кашпо диэни кырдьык туохтаабаппыт ити поставкалары эм барыта мас. Бу маннык. Бу буоллааны Прокопий Николаевич эмиэ туох ууттан мас хомуйар идэлээх. Историялаах бу биһиги балаҕаммыт эмиэ ууттан хомуллан кэлбит аҕалыллыбыт мас мастан оҥоһуллубут балаҕан. Бу буоллааны маны эмиэ ууттан устан кэлбитин тутан ылан бу туохтаабыта. Икки харыйа мас холбоспуттар. Чудо дерево диэбит курдук дерево любовь дииллэр сиэннэрбит. Это эбэ, это эһээ дииллэр. Балаҕаммытыттан бу манна мин основной үлэлиир балаҕаным буолар. Элбэх киһи үөрэммитэ, элбэх киһи бу кылынан-сиэлинэн дьарыктанар. Үлэлии үлэлии олоробун итиннэ үлэһит тугум буолар балаҕаным. Бу буоллаҕына Прокопий Николаевич ийэтин ыскааба. Олох туохтааммыт саҥардаммыт бу наһаа үчүгэй реставрациялаан турарабыт. Иһит хомуос уонна ити алтан самовары, алтан ити иһиттэри балаҕаммытын киэргэтээри атыылаһан туттабыт. Прокопий Николаевич үйэлээх сааһыгар сопхуос бары үлэтин үмүрүтэн сылдьыбыта. Суоппар, слесарь, мас кэрдээччи, сварщик курдук тыа сирин үлэтиттэн илиитин араарбатах киһи. Сүрэхтээх киһи сүгүн буолбат дииллэринии алдьаммыт да техниканы саҥалыы тыынныы. Бу эргэ Запорожеһы биир табаарыспыттан ыламмын бырахпыт Запорожеһын ылан быйыннын ыраастаан баран водила оҥорон биэрбитим. Тракторга холбонобут уонна дьоммун олорбун, оҕолорбун олордон бараммын ханна баҕарар тиийэбит. Балыктыы да барабыт, отоннуу да барабыт, ханна баҕарар иһиллэр буолла. Оттуу барар буоллахпытына манна үөһэ от тэрин тиэйэн кээһэбит. Прицеп, аха. Бу бадьыылалаах мантан холбоотон бу. Онтон туран бу будка оҥостубуппут. Холобура хоно өрүү сиргэ барар буоллахпытына иһигэр оһохтоох. Онно утуйаҕын, аһыыгын. Эмиэ тракторга холбуубут мантан бадьыылатыттан. Оннук ол көлөһөлөрө эмиэ Запорожец көлөһөлөрө инньэ гынан взаимозаменяемайдар манна алланнаҕына интэн манна көһөрөн биэриэхпин сөп. Бу 2009 быһыылаах ылбыппыт бу тракт Синтай. Ону ылбытым ылаат даҕаны сразу кабина оҥорбутум. Кабината суох этэ буолла. Ити кабиналаабытым. Онтон ити улахан обургу тракторбытын туох Беларусь мотуора Кытай мотуора эмиэ кабината суох этэ. Эмиэ ылаат даҕаны эмиэ хаҥалыы кабина оҥорбутум. Инньэ ардаха хаарга наһаа үчүгэй. Мин кабината суох трактордаахтар ардахха хаарга эрэй баҕаны көрөллөр. Бу саамай үчүгэй тэрилим бу турар. Бу. Бу манна бэрэмэнэни уураан, төһө баҕарар модьу бэрэмэнэни ууран бараҥҥын, били туохтуур баҕа ортотунан ууран баран соһо ылла. Ханна баҕарар дьиэ тутарга таскайдыырга наһаа чэпчэки. Үчүгэй баҕайы. Бу көлөһөтө туох диэни? Былыргы мотороллер көлөһөтө. Ити эмиэ мотороллер көлөһөтүнэн оҥорбутум. Үчүгэй. Бу туран туох дойка мотуора. Ол мотуору оҥороммун туохтаабытым. Бу циркулярка оҥорбутум. Манна бачыйа халыҥнаах бу хаптаһыны хайытар. Мана атаҕына уоттанаан мурдук инник уоттаан баран үллээтэ да быраапсай үлэлиир. Бензининэн баран привода онон ремень терес үлэлиир. Оннук. Ити эргэ УАЗик корпуһун аҕалбытым табаарыспыттан ыла. Ини сыарҕар диэн олордоммун балаакка оннугар туттар гына оҥоруом. Оччоҕуна оһохтоотохпуна иһин подлетка балыктыы бардахпына иһин наада буолар. Бу курдук кинилэр дьиэ кэргэҥҥэ туттуллубат мал диэн суоҕун кэриэтэ. Биллэн турар, бу түбүгү барытын ситиһэр инниттэн өй-санаа, үлэ эрэйиллэр. Тускутугар туһаныҥ.